Me consideraba un ídolo porque me lo hacían creer así dentro de la cancha y todo, me cantaban y todo, y para mí era espectacular, espectacular. Lift me up out of these blues. Won't you tell me something true? I believe in you. I'm digging in a hole, digging up my soul now, going down excavation. I and I in the sky, you make me feel like I can fly so high. Elevation. Orellana moitas veces ten dito en círculos privados que nunca estivo tan cómodo nunha cidade como en Vigo, porque aquí atopou moito rapaz. Moita xente que o comprendeu moi ben, que el se sentía a gusto. É un xogador moi especial e o factor persoal pode ser determinante pro seu futuro. Esperemos que el club haga un esfuerzo y nada, a esperar ahora. Eso seguro, vamos a pelear con Mourinho y lo vamos a tener aquí seguro.